لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Hadirin ikhwanal muslimin, niniq mamiq sanak jari rahimakumullah. Mudah-mudahan panjenengan tiang pelungguh sami leq taoq saq mulie niki tercatat jari amal ibadah saq dateng keridoan Deside Allah Taala. Salawat salam mudah-mudahan tetap tercurah tipaq keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwanal muslimin rahimakumullah. Jari alhamdulillah wa syukrulillah, tekican temalik sambung silaturahim. Nggih, alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang jaq nike Sulawesi taoq kan. Iring mamiq nike saq pade masih ngerunguan leq madrasah. Kebetulan kurang lebih sebulan sawah liwat, araq yat selesaiang nike leq Jawe. Ie mpok berangkat jok Jawe, nike leq Jawe Timur. Ie mpok langsung belombok langan lembar nike kapal laut saq leq Jawe jok Lombok. Saq leq Makassar jok Surabaya, jok Jawe nike kadu pesawat, alhamdulillah. Tiang leq pikiran kemenike, leq dalem angen, wah, ndeq taq tao, wah, belombok musim corona. Musim corona mangkin. Alhamdulillah, tepejalan siq Allah Taala. Laguq begaq ketat menike, harus hubungi pihak medis kesehatan, harus tepastiang sehat, jauq surat sehat, ie put kanggo nerbang, ie put kanggo taek pesawat. Kurang lebih seminggu nike leq Jawe, urusan ndeqman bau selese, bu endah wah mule peraturan pondok pesantren ndeq tao ie, harus diikuti, harus tunduk leq aturan pesantren, jari ndeqn bau selese urusan ibu belombok. Muq terus surat sehat niki berlaku engkah 10 jelo. Kengoneq tiang nike leq Jawe seminggu, ndeqman tepotong malik taek bis semalem nike leq bale jok bandara nike leq Makassar. Engkah berlaku surat rapid test. Laguq alhamdulillah, kebetulan mobil tatai, wah biase lite-lite belombok. Jari ndeq naraq masalah, ndeq naraq kendale leq pelabuhan nggih. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dateng niki Lombok, terus nyebo tiang. Ndeq tao ngaji sengaq. Nani mauq taq tetaon tesuruq lalo ngaji. Dakaq-dakaq naq sekeq due juluq, laguq ndeq tao ngaji, nyebo kebae. Dakaq menike araq doang. Nah, alhamdulillah wa syukrulillah. Leq rebo haq julu muri dok nyebo doang. Lumbar niniq anak, kamu base, maju, maju, ndeq bani, ndeq bani ngelawan, ndeq kanggo endah jamaah Islamiyah. Kamu isiq pengajian Kemis lemaq base. Remeng-remeng. Rekeng-rekeng sambung silaturahim kance sahabat-sahabat almarhum niniq saq laeq, hadirin Islamiyah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Jari, hadirin Islamiyah, lamun almaghfurlah Tuan Guru jaq niniq tiang. Inaq tiang bijen almaghfurlah saq paling sengake. Mamiq saq nike leq Sulawesi. Al-Mukarram Ustaz Jalal. Mudah-mudahan sehat selamet selapuqan. Nah, hadirin ikhwanal muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, mangkin wah taq tamein bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq lantaran nike, mangkin niki yat aji Sopoq manik Allah Ta'ala dalam Quran, sekaligus niki jari dalil ite Ahlus Sunnah wal Jamaah saq araqang perayaan Maulid Nabi. Manik Allah Ta'ala dalam Quran, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Manik Allah Ta'ala. Dengan-dengan saq beriman, beriman ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bun bantu ajaran Nabi, bun bantu agame perjuangan Nabi, bun pemuliaq Deside Nabi, bun tulung perjuangan Deside Nabi, bun ikuti an-nur, cahaye, bun ikuti, bun turut ajaran agame, ie no dengan saq beruntung, manik Allah Ta'ala. Ikhwanal muslimin rahimakumullah. Falladzina amanu. Lamun dengan ngaji kaedah, fa niki faun fasihah. Alladzina amanu isim mausul fi'il madhi, bihi jar majrur, ha nike marji' juk alladzi, et seterus. Dengan-dengan saq beriman juk Deside Nabi. Hadirin senamian, iman niki bertingkat-tingkat iman. Saq pertame teparan aran iman taklid. Iman taklid nike iman dengan saq masih milu-miluan. Angkaq beriman side, amaq beriman. Angkaq beriman side, papuq beriman. Teparan aran iman taklid. Jumhur ulama bependapat, iman taklid niki ndeqman sah. Iman taklid niki ndeqman teparan iman saq sebenarne. Sebagian ulama bependapat, iman saq maraq meniki sah laguq bedose. Nah, niki hadirin senamian. Sangkaq pelungguh, ande maraq dengan nunasan, angkaq beriman inaq. Dendeq bejawab kene lantaran papuq beriman laeq, lantaran baloq beriman laeq. Ite bejawab, ite beriman lantaran Islam niki ie saq kenaq. Lantaran Islam niki agame kebenaran. Lantaran Islam niki ie agame saq kenaq tepentun siq Allah Ta'ala. Adeq saq engkah teparan aran iman taklid, jamaah senamian. Lamun kanak-kanak SD sang masih nurutan, masih turut dengan toaq. Lamun ite, ite beriman lantaran iman juk Allah Ta'ala niki ie kebenaran, ie saq kenaq. Adeq saq terbebas oleh iman taklid. Hadirin ikhwanal muslimin rahimakumullah. Araq malik teparan aran iman martab. Irtaba yartabu, iman martab. Iman martab nike dengan beriman hubungan dait batur gubuk. Sebenar masih iman saq maraq meniki, hadirin senamian. Lamun tetu kenaq Islam no jaq selamet kuni. Laguq lamun saq salaq masih selamet kuni, sengaq aku ndeq tetu beriman dalem ate. Cume jagaq hubungan dait batur gubuk. Iman niki teparan aran iman martab. Iman niki pade maraq iman taklid saq baruq, menurut jumhur ulama ndeq sah. Nah, niki hadirin senamian. Nah, selanjut saq biase tepermasalahan, berembe hukum iman kanak koceq? Iman kanak kodeq saq mate ndeqman bale. Nah, iman kanak kodeq, hadirin senamian, saq ndeqman bale taoqn tecabut nyawen siq Deside Allah Taala. Nike yan tekican siq Allah Taala tame syurge, laguq jarin pelayan ahli syurge. Nah, niki hadirin senamian, lamun araq kanak koceq mate, tamen syurge, laguq jari pelayan ahli syurge. Lamun bijen dengan beriman, tiang pelungguh, mate masin koceq, nah, nike jaq teanggep maraq dengan dewasa. Tame syurge maraq biase, maraq tiang pelungguh. Mudah-mudahan saq tame syurge, hadirin senamian. Laguq lamun anak dengan bali, anak dengan Kristen, anak dengan Hindu, Buddha, menurut jumhur ulama, tame syurge jari pelayan ahli syurge. Menurut Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Syafi'i niki hadirin senamian dengan alim beleq niki. Tebijayang Imam Syafi'i taun 150 Hijriah. Kengoneq tebosangan doang Imam Syafi'i 4 taun. Allahu Akbar, kali mbe to naraq dengan dunie kawe betian ke 4 taun. 2020 mulai hamil, lemaq 2024 taun nganak. Macem lain jauq tian ke 4 taun. Saq biase 9 bulan 10 jelo nggih. Imam Syafi'i tebosangan nike nyangke 4 taun. Laguq mule dengan alim, hadirin senamian, dengan alim allamah, luar biase nie. Kenyeken dalem bosan mamiq bini, kenyeken tekandung Imam Syafi'i. Dateng hidayah, tekican petunjuk mamiq bini. Bun serminang bulan menah laloq. Sogol oleq bosang terus taek jok langit. Demen dateng nike leq atas sokep, Bu. Belah terus nyebar jok seluruh dunie. Dengan alim waktu nike tafsiran, kanak saq dalem kandungan niraq, ie nyebar ilmu leq seluruh dunie. Tetu nike jamaah senamian. Nah, mirip-mirip maraq almaghfurlah niniq. Kenyeken tebosangan nie laeq, almarhumah baloq nike beripi serminang dilah setrungking menah laloq. Terus taek. Dateng nike atas menah cahye nyebar ilmu, hadirin senamian. Nike kelampan Imam Syafi'i rahimahullah. Wafatne taun 204 Hijriah, Imam Syafi'i. Tiang sopoq waktu araq temue laeq dengan bekuliah, besekolah nike leq Al-Azhar, Mesir. Boyaq bedait, tiang kecen bedait becerite. Imam Syafi'i no, nen baraq ke. Ie pade kelueq murid dait guru. Anden 1000 beduen murid, 1000 beduen guru. Anden 2000 murid Imam Syafi'i, 2000 gurun Imam Syafi'i. Alim Imam Syafi'i niki jamaah senamian. Masih sekeq nasab, sopoq nasab kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tetu. Nah, sangkaq Imam Syafi'i niki nie pertame dengan saq piaq ilmu usul fikih. Nggih. Lamun ilmu fikih, pertame saq tulis ilmu fikih niki gurun siq Imam Abu Hanifah, Imam Zaid bin Ali bin Hasan bin Ali, dan seterus. Imam Zaid bin Ali, gurun siq Imam Abu Hanifah. Ie saq dengan pertame kali dikte ilmu fikih. Saq pertame kali tulis ilmu fikih Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niki bedue murid Imam Syaibani. Imam Syaibani niki ie gurun siq Imam Syafi'i. Nah, niki hadirin senamian. Jadi, maraq basen paman keleq pengajian Rebo Bonton saq julu niki teparan aran isnad. Ie jagaq ruen keilmuan, ie jagaq ruen agame tiang pelungguh sami harus naraq sanad keilmuan. Imam Abu Hanifah terimaq leq gurun Imam Zaid bin Ali terus juk atas kari sekediq nike sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penemu pertame ilmu usul fikih Imam Syafi'i. Saq pertame piaqan ilmu mantiq Aristoteles. Saq pertame susun ilmu nahu Abul Aswad Ad-Du'ali, teperentah siq Sayyidina Ali nike laeq. Saq pertame piaq ilmu saraf, Mu'adz bin Maslam Al-Harra. Saq pertame piaq ilmu kaligrafi, Imam Ibnu Muklah. Imam Ibnu Muklah nike, hadirin senamian, dalam sejarah berat pendaitne. Mbin jari pejabat pemerintah laeq di zaman kekhalifahan Abbasiyah. Demen solah laloq tulisan, tongoq siq batur, tao nulis, solah tulisan tetelu natiq siq dengan. Teparan korupsi, tepiaqang unikane saq sendeq-ndeq. Akhir imen tepeleng. Imam Ibnu Muklah saq pertame kali piaqan kaligrafi. Nah, bebase Imam Ibnu Khaldun, "Auhallahu ila bni Muklah kama auhallah ilan nahl." Imam Ibnu Muklah tekican ilham siq Allah Taala, maraq misal lani saq piaq bale, maraq misal lani saq piaq bale leq gawah. Lani piaq bale leq gawah nike araq enem titik, jamaah senamian, araq enem sudut. Nah, ie len bait pikiran Imam Ibnu Muklah. Pertame-tame miaq laeq alif nike bun piaq jari enem titik. Garis alif, bun ukur sekeq, due, telu, empat, lime, bun piaq titik leq samping. Imam Ibnu Muklah, penemu kaligrafi. Penemu ilmu arud. Ilmu arud nike ilmu qawafi, ilmu syair, ilmu dengan saq genem bemusik, genem belagu. Araq teparan aran Bahar Rajaz, mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillah khaira maliki. Kalamuna lafzun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'lun tsumma harfun kalim. Mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Pertame kali susun ilmu nike teparan dengan joga. Dalem kamar taoqn. Meneng doang. Pire kali khatam Al-Qur'an, saq 30 juz, saq sebungkul, tekican ilham siq Allah Taala. Qur'an nike araq due isin, harokat dait sukun, gerak dan diam, ngeruit dait momot. Enggaq nisin Qur'an araq due, harokat dan sukun. Terfikir terus. Ie ampun piaq ilmu arud. Ie ampun piaq ilmul qawafi. Harokat ta, ta. Sukun nun, tan. Tan, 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 tan. Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Araq harokat, araq sukun. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Nah, niki. Due harokat beturut-turut kanggo. Laguq due huruf saq sukun beturut-turut ndeqn kanggo. Aturan ilmu arud. Bun pirengan siq bije ndeq duah. Tan, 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 tan. Mustaf'ilun. Mus, mim harokat, sin sukun. Taf, ta harokat, fa sukun, terus meniki. Tan, tan, tan. Pirengan siq bije leq luah kamar. Menike tan pirengan siq bije leq luah kamar, lalu becerite jok gubuk terus. Joga ngabah, basen bije. Pun paran abah joga. Bun piaqang syair siq abah. Ande maq taon kene-kene, basen abah leq dalem syair, ie jari penemu, ie jari ilmuwan, basen. Laguq siq bodoh kamu, basen abah dalem syair. Nah, niki hadirin senamian, penemu ilmu arud. Penemu usul fikih tulakin saq baruq Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nie bependapat, lamun dengan toaqn Nasrani, lamun dengan toaqn kafir, teanggep kanak nike kafir maraq dengan toaqan. Alladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dengan-dengan beriman, niki dalil Imam Syafi'i. Dengan-dengan beriman, teturut beriman siq anak jari, teturut beriman siq turunan, manik Allah Taala, yan tepedait siq Allah Taala lemaq eraq dalem syurge, antare dengan toaq ndeq anak saq beriman turut dengan toaq mereke. Nah, berarti, basen Imam Syafi'i, lamun dengan toaqan kafir, berarti anak endah tehukumi kafir berdasar ayat saq baruq. Niki cume Imam Syafi'i bependapat meniki, laguq jumhur ulama bependapat, tulakin juk manik Allah Taala, "Fitratallahil lati fatarallahun nas." Ie mule fitrah bersih dengan kanak kodeq niki, nie teanggep bertauhid, beriman juk Deside Allah Taala. Nah, dalam hal niki tiang jamaah senamian ngiring pendapat jumhur ulama. Ngiring pendapat jumhur ulama saq bependapat kanak kodeq saq mate sendeqman baligh nike tame syurge. Lamun kafir dengan toaq, tame syurge, anaken jari pelayan ahli syurge. Lamun mate mesin kodeq. Nah, araq pendapat kene, lamun kanak kodeq nike wah tao ngeraos, yan teketuan eraq dalem kubur. Lamun beriman unin bejawab, jaq tame syurge. Laguq lamun ndeq bejawab, ndeq beriman unin bejawab, jaq tame nerake. Pendapat. Nah, niki iman muqallid, iman martab. Nah, hadirin ikhwanal muslimin rahimakumullah. Iman, tingkatan iman saq kedue, teparan aran iman ilmu, iman iyan, iman ilmu, iman iyan, iman hak, iman hakikat. Dan keterangan kitab Kasyifatus Sajah. Lamun iman ilmu, iman iyan, iman saq niki jaq beriman juk Allah Taala, bu endah bun fahami dalil, ngerti berembe care beriman juk Allah Taala. Waalaikumsalam. Bun taon berembe care beriman juk Allah Taala, ngerti dalil. Allah ye wujud, Allah qidam, Allah baqa. Niki iman iyan, iman ilmu. Nah, hadirin senamian, care beriman juk Allah Taala nike lime macem. Nggih. Saq pertame, yakini entan Allah Taala nike wujud. Adeq saq selamet oleq sifat ta'til. Saq kedue, yakini entan Allah Taala nike wahdaniyah. Adeq saq selamet oleq sifat syirik. Saq ketelu, yakini entan Allah Taala nike laisa kamitslihi syai'. Adeq saq selamet oleq sifat tasybih. Saq keempat, yakini entan Allah Taala nike, gumi alam niki ndeqman araq sendeqman kayun Allah Taala yaq ciptaq. Adeq saq selamet oleq keyakinan entan alam niki araqan diriq. Saq kelime, saq terakhir, yakini entan alam niki teatur siq Allah Taala. Yakini entan alam niki Allah Taala ye atur. Adeq saq selamet oleq keyakinan alam niki pelampaq diriq. Nah, niki hadirin senamian. Ye care beriman juk Allah Taala. Saq pertame, yakini Allah Taala nike wujud. Adeq saq selamet oleq sifat ta'til. Ta'til nike maksud ndeq nyadu entan araq Allah Taala. Naudzubillah min dzalik. Dengan-dengan nike Cine, jamaah senamian, ampurayang. Ndeq nyadu entan araq Allah Taala nike. Sangkaq Lamun pengusaha-pengusaha Cine nggih, ampurayan niki. Ndeq selapuq niki, nah, sekeq due pade. Lamun wah toaq ruen, lalun pite kanak bajang mun mateq. Aye gesin suruq niki. Bun burak kanak bajang niki. Jantung kanak bajang masih sehat. Bun lekaq jantung kanak bajang niki. Bun oloq dalem tabung laboratorium. Bun ie saq toaq niki wah ngangkut-ngangkut, teburak masih. Jantung dengan kanak bajang niki isin tegentiq jantung dengan toaq niki. Nike siq jadek. Ie kembeq nike lantaran ndeq nyadu ntan araq Allah Taala. Ndeq nyadu ntan araq Tuhan. Nah, ie bahaye lamun ndeq nyadu ntan araq Allah Taala, nike semele-melen dengan irup. Sopoq waktu tiang iring Tuan Guru Nurdin nike laeq niki leq Tanaq Beaq, almarhum nggih, ninggal nike leq Batam. Bedait kance kanak preman wah tobat. Preman niki no, barang jaq preman, bengel laeq. Bekeh. Waalaikumsalam. Kenyeke masih jadi preman kono huni. Lalut paling kanak-kanak koceq anak-anak dengan Hindu, dengan Buddha tuleq Thailand. Kanak-kanak koceq nike bun mateq ie. Bun baitan ladek tajem, langsung bedah niki leq, ape aran, leq seduq kanak kodeq nike leq tian, burak. Isin tian kanak niki bun rurut rampeq, kanak koceq niki. Bun isiq siq sabu-sabu, bun isiq siq narkoba. Demen wah isiq siq narkoba bun jait terus. Demen wah jait bun pasangan kelambi. Muq kanak nike lemaq inde-inde saq umbaq nike leq kereta api, dan lalo atung narkoba. Isin nike aran jaq segeram nie, nike jutaan, nike ratusan ribu ajin segeram narkoba nike. Bedoe sekilo dengan becat sugih. Laguq tebalaq siq pemerintah, jamaah senamian, sengaq mule ndeqn kanggo dalem agame endah haram nike. Nike yuran pegawean dengan lamun ndeqn araq Tuhan. Kanak koceq lalun bait, bun mateq, bun burak. Bun teteh ruen isin baduk saq leq dalem nike bun rurut rampeq, bun isiq siq narkoba, bun pasangan kelambi, bun jauq, bun lalo jual tutu nai. Buaq anden bijen pelinggih untuk punike berembe? Gedek, jamaah senamian. Ande taq araq preman bedait maraq menike jebut mateq. Wah, silin teh. Ndeq terimaq hadirin senamian. Niki aran ndeqn araq perikemanusiaan. Nggih. Nike akibat, ie kembeq lantaran ndeq nyadu ntan araq Allah Taala. Lamun tiang pelungguh jangke becat, jamaah senamian. Sekediq-sekediq petulak ojok Allah Taala. Ane, mule ie ntan kayun Allah Taala. Nike ite yakin ntan araq Allah Taala. Nah, sangkaq dalem care beriman ojok Allah Taala, saq pertame, itsbatu wujudillah. Yakin ntan araq Allah Taala. Imam Abu Hanifah nike laeq bedebat kance dengan ateis, dengan ndeq nyadu ntan araq Allah Taala. Sai wah engat Allah Taala? Sai wah engat Allah Taala ndeq araq? Ndeqn araq unin dengan. Allah Taala no ndeqn araq. Allah Taala no cume cerite, ndeqn araq dalem kenyataan. Selapuq bilang bale ndeqn lalo ngoreang sedaq keyakinan dengan. Wah mengat Allah Taala ndeq. Nyadu ntan araq Allah Taala nyadu, bodo side. Allah Taala ndeq wah engat. Mungkin ndeq saq nyadu. Begaq dengan turut, jamaah senamian, begaq dengan kembauan isiq. Nah, waktu nike Imam Abu Hanifah masih bajang, nggih, masih terune. Saq sanggup yaq hadapi dengan niki Imam Abu Hanifah. Sanggup yaq bedebat. Sanggup, basen Imam Abu Hanifah, laguq harus tehadiri siq batur lueq. Harus hadir dengan lueq. Pengikut Imam Abu Hanifah batur Islam, kance pengikut dengan ateis saq baruq. Demen wah dateng jelo acare, batur wah lueq kumpul, terjadwal jam 9 kelemaq, Imam Abu Hanifah ndeqman dateng. Wah, saq leq panggung nike dengan ateis saq baruq, saq ndeq nyadu ntan araq Allah Taala nike. Aneh. Nyangke nani ndeqman sugul Imam Abu Hanifah. Berarti aku menang, ne. Berarti Allah Taala no ndeq araq. Sayan, sayan macuqan. Pengaruhi batur. Imam Abu Hanifah nyebo beleq bawaq. Dengan lueq nike tun nyebo nie. Demen wah pendaq dengan ateis niki pidato ben sugul terus lumbar jok nike leq atas mimbar. Ucap salam, demen wah lepas salam terus becerite. Tunas sampurayang tiang terlambat. Bale ke tiang, basen Imam Abu Hanifah, tu leq seberang kokoh. Ampoq bau dateng taoq niki harus seberang kokoh juluq. Laguq kokoh nike ye deresaiqin. Bukantih lolon kayuq beleq nike leq sedin kokoh nike rebaqang diriq. Demen wah rebaqang diriq bukantih belah diq jari papan. Demen wah belah diq jari papan, bukantih rakit diriq jari perau. Nah, ie ampoq tao juk kete, basen Imam Abu Hanifah. Mauq lalo entadah dengan nike. Jogang Imam Abu Hanifah mene. Iniq lalo naq kayuq rebaqang diriqin. Muq serong-selong naq belah diriqin. Muq sambung diriqin jari perau. Mustahil. Mesti naraq tukang kayuq saq piaq perau. Oh, nin dengan nike. Bun balik siq Imam Abu Hanifah, "Kamu jogang," base. Bumi langit mene kebeleqen. Ndeq mungkin jari mesaqan. Ndeq mungkin jarian diq. Perau doang saq kodeq araq tukang kayuq piaq. Muq kaling ne gumi malik, mene kegaluh, mene kebeleqen. Araq segare, araq daratan. Kamu jogang. Ai bun tesurakan dengan ateis saq baruq niki. Bih tulak beselam malik batur. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nah, niki itsbat wujudillah. Yakini dan wujud Allah Taala niki paling dasar, hadirin samian. Saq kedue, itsbat wahdaniyatillah. Yakini entan Allah Taala nike tunggal. Yakini entan Allah Taala nike Maha Esa. Adeq saq selamet oleq sifat syirik. Selamet oleq sifat syirik, care yakini Allah Taala nike tunggal. Yakini Allah Taala nike Maha Esa. Taala nike wahdaniyah fil zat, wahdaniyah fil af'al, wahdaniyah fis sifat. Nie Allah Taala Maha Esa oleq zat, nie Allah Taala Maha Esa af'al, nie Allah Taala Maha Esa sifat. Niki itsbat wahdaniyatillah. Allah Taala Maha Tunggal. Araq sekeq Allah Taala. Araq sopoq, ndeq araq lainan. Adeq saq selamet oleq sifat syirik. Nah, niki hadirin senamian. Nah, lantaran nike tebagi malik syirik nike jari due. Teparan aran syirik khafi kance syirik jali. Syirik khafi nike ie syirik saq nike dalem ate taoqn. Mbe conto syirik khafi? Uraian jamaah senamian. Dengan sembahyang oleq masjid, beruen khusyuk, beruen pacu, sengaq saq teboye siq dengan lain. Niki syirik khafi. Ndeqman lillahi ta'ala, masih aden saq teboye siq dengan lain. Saru alus nike. Tiang girang saq ngendeng. Papah sembahyang mesaq kejaq. Ajaq-ajaq idap sembah Allah Taala. Demiq sembahyang lueq kance kejaq, oi, masya Allah. Takbir, takbiratul ihram pun pepaseh-paseh. Allahu Akbar. Mben salaq, mben bakat siq penyakit batin malik. Demen mesaq njaq bareh bekelambi kaos, oblong, Mun ndeqn beketopoh, mun ndeqn besejadah, mun ndeqn wirid endah. Sembahyang mesaq. Demen bareng kance dengan lueq jaq pacu. Dengan lueq saq boyet nike ndeqn tao piaq surge, jamaah senamian. Dengan lueq saq ajum te nike ndeqn tao piaq napi-napi, keletek berangkat doang ndeqn tao miaq. Buq napi at harepang leq sanjungan dengan lueq? Ndaraq kene, hadirin senamian. Ndaraq kene ibadah maraq meniki. Saq betuju dalem irup niki cume Allah, Allah Taala, ndeq araq lainan. Syekh Ibrahim bin Adham, kenyengken saq lumbar munggah nike leq Masjid Kufah laeq. Demen tun leq masjid jalan-jalan leq peken. Bun serminan dengan bute, pekir. Bute, pekir, buq awak niki koreng. Tunas, bin bute wah toaq. Tunas. Demen liwat Syekh Ibrahim bin Adham, dateng leq pekayunan Syekh Ibrahim. Dengan seni berembe, bin koreng, bin bute. Bun pireng siq Syekh Ibrahim ucap hamdalah. Alhamdulillah, base dengan toaq niki. Tunas, tunas, alhamdulillah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tunas. Mauq nucap hamdalah, bin bute, bin koreng. Lumbar bae Syekh Ibrahim. Buq tepanggil Syekh Ibrahim siq dengan bute saq baruq. Ndeqn wah kenal niki, ndeqn wah kenal julu muri. "Ya Ibrahim bin Adham," tinjot Syekh Ibrahim, tulak malik. "Mbe langan wikan aran?" Nah, niki hadirin senamian, jadi pertanyaan mangkin. "Mbe langan wikan tan tiang saq liwat leq julun nike, Ibrahim? Mbe langan wikan aran?" "Ma jahiltu syai'an mundzu araftullah." Ndeq naraq ndeq taon segaluh gumi langit ni, oleq saq kenal Allah Taala. Oleq kenal Allah Taala, selapuq makhluk buq kenal. Nah, niki hadirin senamian. "Ma jahiltu syai'an mundzu araftullah." Allah Taala. Cume Allah. Tujuan irup niki Allah. Ikhlas Allah. Lillah. Ite beramal Allah tujuan. Ndeq araq lainan. Kendeq pandang makhluk. Kendeq pandang ucapan dengan, Allah tujuan irup niki. Nah, niki hadirin senamian. Isbat wahdaniyatillah. Tetep Allah Taala nike Maha Esa fil af'al, Maha Esa fis sifat, Maha Esa di dalam zat. Nah, selanjut malik, isbat annallah laisa kamitslihi syai'. Tetep entan Allah Taala nike ndeq naraq kance pade. Adeq saq selamet oleq sifat tasybih, selamet oleq sifat pepadaq-padaq Allah Taala. Nah, niki hadirin senamian. Araq dalem ayat Qur'an, "Yadullahi fauqa aidihim." Ime gading Allah Taala di atas ime dengan-dengan seno. Manik Allah Taala, maksud nike kekuasaan Allah Taala oleq atas kekuasaan manusie. Tetakwil, manik Allah Taala saq baruq. Ndeq yakini Allah Taala nike bedoe ime maraq ite. Naudzubillahi min dzalik. Ie ampun dasar keyakinan niki, annallah laisa kamitslihi syai'. Adeq saq selamet oleq sifat tasybih, but pepadaq-padaq Allah Taala. Naudzubillahi min dzalik, jamaah senamian, araq dengan pepadaq-padaq Allah Taala kance makhluk. Teceritayang dalem hadis, Allah Taala entun jok langit dunie sepertelu malem terakhir. Allah Taala entun. Maksud nike rahmat kasih sayang Allah Taala entun sepertelu malem terakhir. rahmat Allah Taala, malaekat Allah Taala. Ndeq napi Allah, puniki araq dengan Allah Taala entun jok langit dunie maraq aku saq entun leq atas mimbar, oleq masjid dan ceramah. Sede keyakinan maraq meniki jamaah senamian. Maksud nike rahmat Allah Taala. Ceritayang dalam kitab Hilyatul Auliya. Ie araq malaekat mun piaqan siq Allah Taala jamaah senamian. Malaekat nike berue manuk sawung, nggih. Malaekat niki. Ulun nike leq bawaq Arasy. Naen malaekat nike cokor nike leq lapisan gumi paling bawaq. Buq bilang kelemaq ngungkung manuk. Napi aran malaekat niki maraq pinden manuk niki, nggih. Ngungkung saq beduduq. Pertame, malaekat nike ngungkung bekuih, "Qumu ayyuhal abidun." Eh, dengan-dengan ahli ibadah, tuis, tuis, manik malaekat nike. Ite teduduq sepertelu malem terakhir, ndeq napi tuis but kerisaq sembut tat. Hai, sayan pacu kerisaq pengkaingan. "Qumu ayyuhal abidun." Eh, dengan-dengan ahli ibadah, tuis, tuis, manik malaekat. Ite saq teduduq but kerisaq kaingat. Meneng malaekat nike. Malik gen beduduq. "Qumu ayyuhal musabbihun." Eh, dengan-dengan ahli tasbih, tuis, tuis. Ndeqman tuis. Malik tepanggil, hadirin senamian. "Qumu ayyuhal qanitun." Dengan-dengan saq taat, tuis, tuis, manik. Jarak-jarak pire menit, 10, 15 menit, ndeqman mele ngase. Malik teduduq niki. "Qumu ayyuhal musallun." Dengan-dengan saq gaweq sembahyang, tuis, tuis. Ndeqman tuis, innalillah. "Qumu ayyuhadz dzakirun." Dengan-dengan ahli zikir, tuis, maneh naru menah ni, manik malaekat. Demen ngebang subuh, bun kebas keletek. "Qumu ayyuhal ghafilun." Dengan-dengan saq lale, tuis, tuis. Engkesur malaekat nike lalo ngelapor jok Allah Taala. "Ya Allah, niki haq tuis siq bian. Ya Allah, niki jaq tedeng kerisaq sembutan." Tiang nike, ya, Mas Namia. Nah, pengaji dik, jari nggih. Nah, bareng-bareng sih. Bareng-bareng berusahe jadi dengan pacu. Ie kene tengaji niki adeq saq sayan pacu. Nggih. Tiang ndeq araq dengah panggilan niki. Jari abidun ndeq, ahli ibadah. Jari musabbihun ndeq. Jari qanitun ndeq. Jari musallun ndeq. Zakirun. Ah, zakirun ya badeq-badeq ke. Kadang-kadang 5 menit naq subuh nike. Ie pun termasuk zakirun. Masih lumayan, hadirin senamian. Lamun qumu ayyuhal ghafilun nike jauh rugi, hadirin senamian. Rugi, hadirin. Sai-sai bace Quran 10 ayat sendeqman tame waktu subuh, ndeq termasuk ghafilun, termasuk nie zakirun. Sai-sai bace ayat Quran, 20 ayat sendeqman subuh, nie termasuk golongan musallun. Bace ayat 50 ayat Quran sendeqman subuh, Yang tercatat nie termasuk golongan api? Abidun, musabbihun, qanitun, termasuk nie golongan qanitun. Sai-sai bace 100 ayat Quran sendeqman subuh, yang tercatat nie golongan musabbihun. Sai-sai bace ayat Quran kadu belah ayat sendeqman dateng waktu subuh, yang tekican pahale siq Allah Taala 365.000 gunung Uhud. Nah, niki hadirin senamian. Araq jari awan-awan tengaji niki. Nggih. 10 ayat sendeqman subuh, zakirun. 20 ayat, napi? Napi baruq musallun. 50 ayat sendeqman subuh, nie golongan qanitun. 100 ayat musabbihun. Kadu belah ayat sendeqman ngebang subuh nike. Kadu belah ayat sendeqman ngebang subuh nike golongan abidun, tekican pahale 365.000 gunung Uhud. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, bu, bilang malem tepanggil endah siq malaikat niki hadirin senamian. Itu teduduk nggih. Qumu ayyuhal abidun, tepanggil ndeqman ngase. Makaq-makaq ngase jam 7 kelemaq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bu, melet mauq syafaat Nabi. Ngase subuh jam 7 kelemaq. Jam 8 kelemaq. Angkaq ngase telat. Adin saq baluq nilai fikih kelemaq jelo kiamat. Salaq niki. Jam 7 ngase, oh, berarti jam 7 nilai fikih, nilai sembahyang jelo kiamat kelemaq. Jam 8 telatan, berarti jam 8 salaq niki. Salaq. Ndeq wah ngaji kitab lamun niki, jamaah sekalian. Nah, hadirin ikhwanal muslimin rahimakumullah. Nah, jadi, "Mundzu araftullah ma jahiltu syai'an." Ndeq naraq ndeq taon, kelepuk-kelepuk saq kodeq buk taon, basen dengan lingsir saq baruq. Tinjot Syekh Ibrahim bin Adham. Masya Allah, ie teng beguru Syekh Ibrahim bin Adham dengan niki. Lamun wah kenal Allah Taala, kereng inget Allah Taala, zikir inget Allah Taala, insya Allah selapuq napi saq ciptaan Allah Taala niki but wikan jamaah senamian. Maraq kelampan cerite saq baruq. Nah, hadirin ikhwanal muslimin rahimakumullah. Itsbat bi annallah laisa kamitslihi syai'. Tetep entan Allah Taala niki ndeq araq kecen pade. Adeq saq selamet oleq sifat tasybih. Adeq saq selamet oleq sifat pepadaq-padaqan Allah Taala kance makhluk. Syekh Abdul Qadir Jailani tegode siq setan, siq iblis. Selonglong serminang cahaye menah laloq, menahan siq kenjelo, menah cahaye nike, menah tanduk. "Ya Abdal Qadir, ana Rabbuka." Wahai Abdul Qadir, aku ni Neneq, aku ni Allah Taala. Buk halalang ape saq buk haramang atas kamu. Menggah Syekh Abdul Qadir Jailani. Bun bait sandal, bun kapek. Setan saq baruq. Telang terus, longlong penggitan peteng dedet. Tumben kenget peteng maraq meno laloq, basen Syekh Abdul Qadir. Nah, 70 wali tegode maraq menike, jamaah senamian. Niki adeq selamet keyakinan oleq sifat tasybih, mut pepadaq-padaq Allah Taala kance makhluk. Niki cahaye menah tandur menahan siq kemenah. Syekh Abdul Qadir Jailani menggah, ndeq mungkin Allah Taala yaq pade kance cahaye. Ndeq mungkin. Mustahil. Mustahil Allah Taala nike merue peteng. Mustahil Allah Taala nike maraq cahaye. Ye mustahil doang nike. Ye mun menggah Syekh Abdul Qadir Jailani, ndeq sesuai kance ilmu tauhid. Demen wah peteng dedet maraq menike sugul suare. 70 wali begode maraq meni unin. Buq selapuq jari sesat, selapuq jari pengikut. Nah, niki hadirin senamian. Niki ndeq naq maraq cahaye, jadi min maraq entep-entep doang penggitan, terus emparan ndiq jari wali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Araq nyale entep-entep, nah, tangkat wah aku jadi wali. Bilang gubuk lain becerite. Aku biang no kongoq cahaye, cahaye entep-entep. Paran ndiq jari wali, kepusaq sesat niki. Basen Imam Ghazali dalam kitab, eraq lamun pade teleq, lamun pade serioq dengan tao lampaq bawe naiq, tao nengkesur leq atas sokep. Fazinu biwazinatis syariah. Timbang siq timbangan syariat. Lamun solah syariat, pacun sembahyang, pacun puase, gaweq haji, bagus hubungan dait batur, ndeqn uwah girang-giur kantur batur, ndeqn uwah pelengeq dengan. Fasyhadu bi annahu waliyyun min auliyaillah. Adeqm pade saksiang, ie no wali leq antare wali-wali Deside Allah Taala. Laguq lamun teleq dengan tao nengkesur, dengan tao telang, dengan tao lampaq bawe naiq, bun ndeq sembahyang, ndeq puase, enem berem, fasyhadu bi annahu waliyyun min auliya'is syayatin, bi annahu waliyyun min auliya'is syaitan. Adeqm pade saksiang, ndeq nape wali Allah no, ie wali-wali setan. Basen Imam Ghazali, hadirin senamian. Nah, niki ite jari ukuran syariat. Syekh Abdul Qadir Jailani, basen Syekh Abdussalam, Sultanul Ulama Syekh Abdussalam, enggaq-enggaq wali saq teceritayang keramat secare mutawatir Syekh Abdul Qadir Jailani. Maraq misal Tuan Guru Lopan saq niki leq Lombok, jamaah senamian, lueq dengan saksiang keramat Tuan Guru Lopan. Lamun dalem ilmu hadis, saq teparan aran mutawatir nike, eleq generasi, generasi jok generasi, ndeqn kurang periwayat nike oleq 10 dengan. Ie ampun teparan mutawatir. Lamun kurang oleq 10 dengan, aziz nin teparan. Araq aziz, araq ahad. Dibagi jari aziz, araq sahih, araq dhaif, macem-macem derajat hadis. Laguq saq teparan aran mutawatir, ndeqn kanggo kurang perawi oleq sopoq generasi nike, ndeqn kanggo kurang oleq 10 dengan. Sangkaq lamun hadis-hadis Nabi, jamaah senamian, lamun wah tekene hadis mutawatir, nike wah jari sumber ilmu pengetahuan, wah jari dasar-dasar hukum syariat. Nike ie teparan aran mutawatir. Lamun kurang oleq 10 dengan, ndeqn mutawatir aran. Nah, Sayyid Syekh Abdul Qadir Jailani enggaq-enggaqn ulama, enggaq-enggaqn wali, hadirin senamian. Menurut Sultanul Ulama, Syekh Izzuddin bin Abdissalam, enggaq-enggaqn wali saq teceritayang kelampan keramat nike secare mutawatir. Nggih. Nike lumbar maraq riwayat Syekh Abdul Qadir Jailani saq keramat. Nike lumbar maraq riwayat. Malah iniq mutawatir nike nyangke ratusan dengan saksian. Nike hadirin senamian. Tuan Guru Lopan leq Lombok laeq mutawatir riwayat keramat ni masih. Nike lumbar araq cerite Tuan Guru Lopan saq keramat laloq dengan nambah leq bangket, bau gayas, jari sindaq sedaq enem berem, encere laeq masih peteng nggih, ndeqman araq dengan naq sampeang agame, lumbar ngamarin Tuan Guru Lopan. Nambah leq bangket wah dateng waktu sembahyang, ndeqman bile betelah. Mentelah, base Tuan Guru Lopan. Laguq Tuan Guru Lopan mele lalo tambah kan. Langsung mekoq awaken dengan nike, nindong wit. Gayas saq bun mateq nike irup. Oh iye taek leq betis dekak kok. Hei, dikene bun gaya. Berembe hagen tan taun, bun paleq Datoq Lopa. Tesebut nie endah Datoq Wali. Adeq enten lumbar Datoq Lopa, adeq dengan niki siq lelah maleq. Pelai entan siq sekat ndait, siq sekat bau dateng. Datoq Lopa, ragen Datoq Lopa. Nah, niki riwayat mutawatir. Gubuk nike lumbar araq riwayat malik. Wiwiq niki araq riwayat malik leq masjid tembe taun. Imam magrib nike jaq. Side jari imam magrib leq musholla laeq nggih, masih musholla. Leq santren ni side jari imam sembahyang magrib, te basen Datoq Lopa. Bejari ayat Al-Kafirun kance Al-Ikhlas. Rakaat pertame Al-Kafirun, rakaat kedue Al-Ikhlas. Nggih, ngiring. Ngiring leq Datoq Lopan. Nyangke mangkin ndeqman araq dengan tao gentiq. Siq melet tegentiq. Aneh ke begentiq, coba tegentiq. Laguq araq doang pendait dengan begentiq nike. Anaken lauq, belang peran, macem pendait. Siq melet tegentiq, nah nike Datoq Lopan. Nike Sulawesi araq dengan toaq, hadirin senamian, umur 100 taun lebih. Buq sehat. Sehat maraq tilah, maraq biase. Balung masih kuat. Ape jaq papuq, berembe jangke meni laloq sehat dengan-dengan saq seumuran, malah leq bawaq umur doang wah lueq saq kurang sehat maraq menike. Wah, mauq singgiq Datoq Lopan laeq. Alhamdulillah, masya Allah, mulen keramat Tuan Guru Lopan, jamaah senamian. Wah, mauq singgiq Datoq Lopan laeq, iye, walaupun tekican umur belo, buq sehat. Taun 1915, mbe taun araq jambatan tepiaq, no, waktu beleq laeq no ni. Datoq Lopan jaq mauq kiring laeq saq lumbar ngamarin mauq singgiq laeq. Araq malik sopoq laeq dengan besalam leq Tuan Guru Lopan, kokeh ime. Kokeh. Lupe nie junub. Ndeqman mandiq beleq. Wan anuq kejepin baleq, ndeqman mandiq. Mele besalam leq Datoq Lopan. Ah, kepak ime. Masih. Nah, nike hal tiang jaq nike ndeq tao jamaah senamian. Ndeq tao bedean. Tekican keramat nie. Almarhum Niniq niki leq Cempake laeq araq keramat masih jamaah senamian. Lumbar ngaji niki leq Lengan Daye, ndeq sebut aran gubuk nggih. Gumane ente palingan obaq. Ah, dengan nyobaq, wah. Lalo ente palingan ngempaq. Empaq kiper saq maiq nike. Wah. Bun teragiang maraq saq entan kayun gati, wah. Hei, bun tepelalah, bun tepelecing empaq nike. Muq awor kelaq manis malik. Aneh lapah. Ndeq minta aturin, mulai medaran, uleq pertame sampai terakhir, ndeq wah gore tempaq nike. Ndeq ndaq ndemake. Keramat, jamaah senamian. Wah, ndeq ndaq tiang, arom macuan. Lantong tolang bih ngisiq. Ndeq tasediq tecobaq siq batur. Nah, niki hadirin senamian, niki keramat niki dengan mauq saq aran keramat niki lamun ikhlas. Ikhlas, ndeq naraq tujuan napi-napi. Ikhlas lillahi ta'ala. Ie tekican keramat. Sekali lumbar almarhum Niniq niki Lengan Daye masih niki. Araq dengan saq melet laloq, aden saq tebait anaken jari sebiniqan almarhum niki laeq. Kacen due tadeq leq sesangkok. Cek, ndeq ndaq sugul bahase naraq sekata gamaq. Ah, seputon kungkuq meneng, wah. Leq julun dedare. Eh, ngesolah. Ande naq tiang jaq aro. Niniq Anan keno nike. Al Mukarram Niniq Anan, ande naq aku jaq base naro jaq kuring. Mane-mane, oh, pade ni. Almarhum jaq meneng nunduk beaq cerite pedarupan waktu nike. Ite coba. keramat niki hadirin senamian, ikhlas lillahi ta'ala. Jadi ite perjuangan agame niki ikhlas. Lumbar ngaji ikhlas. Ikhlas lillahi ta'ala, ndeq naraq napi-napi. Ndeq naraq aran politik, ndaraq aran saq menike-menike, ngaji, wah. Lurus lomboq buaq, ongkah bengkok-bengkok, belok-belok, tutulai. Ndeq bepolitik, wah, lurus. Manik Allah Ta'ala dalam Quran, "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah." Lamun politik tame leq sopoq gubuk, ane nyedaq, wah, manik Allah Ta'ala. Ambisi kekuasaan. Lamun wah tame politik leq sopoq gubuk, ane sede, wah. Dengan-dengan mulie saq araq leq gubuk nike bejari hine jarin terus. Niki, "Innal muluka